¿Cómo están? Hoy les voy a enseñar mi rutina de cabello. Espérenme. Porque yo en verdad tengo el cabello así. Es muy maltratado. Así que yo primero me mojo el cabello. Ay, se decía como todas las. Me lo mojo. Harto porque si me lo mojo harto, pues va a funcionar. ¿Qué? A mojarse se ha dicho. Después tomo esta cosita que es para el cabello. Solo la echo un poquito. No sé si la vean. Y la esparzo. Y le pongo un poquito más de agua. No tanta para que no se deshaga. Pero le pongo agua para que se expanda. Así. Ya, y entonces vamos. Aquí tenemos nuestro cabello mojadito, muy bonito. Vamos a tomar el cepillo de pelo o la peineta o lo que ustedes usen para cepillar. Vamos a partir el pelo en dos. No cortar, no en dos, sino separarlos. Oh, tengo súper. Chicos, donde yo vivo hace un calor terrible, o sea, terrible, así que uno se puede así derretir y es algo común, de verdad. Así que, y después de hacer esto, pues, eso, y me pongo un monito o una cosita sencilla. Y si no tengo monita, me tomo una de estas cosas. Y me lo hago porque de verdad hace mucho calor. Y sí, chicos, que les prometí que iba a hacer una serie, pero voy a hacerla en 1 o 2 semanas. Les voy a tener el primer corto. Me va a hacer como a pin. No, o sea, más o menos va a ser de papel, como de esas animaciones en papel. Va a ser de esas y va a estar muy bien realizada, se las prometo. No vean mis otros videos y no olviden suscribirse a mi canal. Adiós. Los quiero.